oota, aga naiste peale oled mõelnud siis? Jah, olen küll. Nii, oled eksperimenteerinud ka. Võibolla. Mulle retsilt maitseb piima šokolaad. Ja nagu valge šokolaad on hullult hea. Mis tunne on olla koomikuga suhtes? Hästi naljak. Kas te peeretate teine teise ees? Mina peeretan. Tema ei, aga ainult sellepärast ta kardab, et esitab teise eest. Mina olen täna tulnud kohtingule naisega, kes ei vaja tutvustamist. Sa oled multitalent, üliandekas, nii mitmel maastikul. Muusika, tants, näitlemine, tele, saatejuhtimine, mida kõike veel sa ei teeks. Krista Laaslaid, väga meeldiv. Väga meeldiv. See on see long time coming, nagu öeldakse. Ma siin sebin tõkka. Ma siin nii ootamata, mida pole ammu kohtingule kutsuta. Ei ole, jah. Jaa, no oma mees, et mis tahad süüa või teha. Ja. See ongi kogu kohting. Et selles suhtes, et nii tore ja nii põne. On küll jah, me oleme tulnud täna päris restasse. Siin me tõesti päriselt oleme. Päris restoran on see. Ja ma ei suutnud mitte midagi valida, kõik on nii fancy. Nii et peakokk pani meile midagi kokku. Sina said endale pardi. Ja. Tundub täiesti isvaratav. Jah. Kella suuritud. Minul on koha. Muna on peal. Igaks juhuks free kartulid ka meile lihtsalt ole. Minu arust, kas sa ütlesid brunchid või lunchid, mis on pole friikaid saanud? Okei, proovime friikaid esine. Siin on mingi väga uhke kastega küll kaasus. Issand, mul tuli kohe kaks tükki. Nii suur tuli. Aga ma ei saa tagasi, kui panna selleks ebaviisakas. See kaste on bänger. Trüffli kaste. Ma ei ole üldse fancy sööja. Ma ütlen ausalt, mehed ei vii mind väga tihti restoranidesse. Mehed, võtke kokku ennast. Issand, kõmal. Selle pärast sa tegingi selle saate. See on ju mega ebaloogiline. Miks nad ei vii sind teitidele? Ei tea. Tead, mis see on? Eriti Eesti mehed. Ma olen tunne, et tihti peale need hirmutavad naised, kes on mingi, ma tean, mida ma tahan. Ja mul see nagu, noh, ja kohe, kui nad haistavad seda, siis on selline tunne, et nagu mehed ei oska nagu tegeleda sellega. Siis on nagu... Ja siis, kui see naine on võetud, no siis on nagu mingi... Ainult siis, kui see naine on võetud, siis nad julgevad läheneda. See on väga huvitav, sest siis on nagu seal tuleb teine aspekt, et seda naist keegi tahtis. Ta on vallutus. Ta on vallutus, mida okei. Nii et ma peaksin suhtes olema, et kõike mehed mind kohtingule kutsusse. Tead, kas sa mehi saad või? Mine suhtesse. On nii või? Kui sa läksin Mattiasega suhtesse, hakkas tulema või? Kas just seda? Aga ma arvan, tegelikult, mis juhtus oli see, et ma ise läksin enesekindlamaks. Ja noh, enesekindlus on see, mis tegelikult nagu tõmbab. Aga see ongi, ma näen nii palju kõrvalt nagu naisi, kus on üli fucking tuusas ja mehed vist kardavad neid nagu. See tegelikult on hea asi, sest see nagu filtreerib mõtetud tüübid välja. Ma olen nõus. Et me Matjuga oleme sama mõtetud. Aga nagu see toimib meie mõlema jaoks see nagu... Et me oleme sama... No me mängime samas nagu liigas, et me ei ole üksteise liigadest väljas. See on väga õige, jah. See on õige leidsa oma liiga mehe. Meil on ühes meeskonnad. Ja tulebki, hästi tihti sellest tekivadki tülid, et paarid unustavad ära, et me oleme üks meeskond, mitte me ei ole, vaata, me ei vistu oma vahel.